Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndine oversaw hawa kama poyamba na imitu yake. Chipani cha United Democratic Front chanenetsa kuti chita nabe chipani cha Malawi Congress ku msonkhano wake waukulu. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati vuto la mangongole lomwe lakhudza maiko a Africa kuphatikizapo Malawi litha kukhudzanso maiko olemera. Ndipo ana pafupifupi 700,000 akukhala mu mphawi wadzaoneni m'boma la Mangochi. Ndizi ndi zina zambiri tikhale limodzi. Front chanenetsa kuti chita nabe chipani cha Malawi Congress ku msonkhano wake waukulu umene uchitike pa 2 mwezi wa Mawa. Ena motsatira chipanichi adaonetsa kusakondwa kwawo ndi ganizo lotana chipani cha MCP ku msonkhanowu umene uchitikire mu mzinda wa Blantyre. Koma amene akutsogolera komiti yayikulu yokonza msonkhanowu Aisha Mambo wati malamulo a chipanichi amanena kuti adziyitana zipani zina pa msonkhano ngati uwu. Isaac Salima akufotokoza. Amene akuyendesa msonkhano waukulu wa chipaniwu Aisha Mambo anafotokozera Nkhani mu mzinda wa Blantyre kuti kuchokera amene chipanichi adachikhazikitsa malamulo ake amanena kuti chidziyitananso zipani zina pamene chochitisa msonkhano waukulu. Chiganizo choyitana zipani zina makamaka cha MCP sichidasangalatse ena otsatira chipanichi amene asonyeza kusakondwa kwawo ponena kuti sizikumveka kuti chipani chotsutsa chikakhale limodzi ndi achipani cholamula pa msonkhano ngati uwu. Pamene amafotokoza zokhudza msonkhano waukuluwu, Amambo adanena kuti pakadali pano apitiriza amene adakonzera. Anthu akulankhula za kukhosi kwawo. In fact zimene zozo ndi zimene chipani cha UDF kuyambira kale chinafuna. Chifukwa chake tinabweretsa democracy kuti anthu adzikhala ndi ufulu olankhula. Kaya ndani chipani momo, kaya sani chipani momo alankhule za kukhosi. Ndiye pa nkhani iyi yoti tayitana MCP ku convention yathu ni nkhani yoti tinayikhazikitsa kale ndi chiganizo chimene chinachitika kale kalero. Koma sizi kutanthauza kuti chiganizochi sichingasinthidwe ayi, koma kuti chiganizonso mukamachipanga sindingangodzuka ine ngati lero Aisha Mambo nkupanga chiganizo chipani chonse nkutsatira pamakhala ndondomeko imene mumatsatira kuti chiganizocho chikhale ndithu chiganizo cha chipani. Komabe ena motsatira chipanichi amene adafika pamalowa amene poyamba amavomerezana ndi ganizo la chipanichi loyitana chipani cha MCP adasintha maganizo pamene amayankhula mchigulugulu kuti sakugwirizana ndi chiganizo chakuti otsatira chipani cha MCP adzakhale nawo pa msonkhanowu. Tikuafuna kuti tikhale nawo pa msonkhano wathu chifukwa iwo aja zovuta zosatikuma nazo Malawi muno chifukwa cha amene wacha ngakhale panopo amene akutsogolera dziko liwo mukuliona dziko mmene likuyendera chakudya chadula ndiye tizitenga kuti ndiye kuafuna salo abwerereso. Ndizoona MCP si chipani choti tingakhale nacho limodzi. Mavuto takati kwaona ndiye tisangala chifukwa choti tikupanga chipani chathu. Sizoona sitikufuna kumene sitikufuna. Koma poyankhapo pa nkhani Amambo ananena kuti malingana ndi kuti iyi ni nkhani yokhudza malamulo ndi msonkhano waukulu okha umene ungachite chiganizo kuti asinthe nkhaniyi. Amambo adafotokozanso pa msonkhanowo kuti amene adakhalapo mtsogoleri wa chipanichi atupere mmuluzi alibe opikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi malingana kuti pofika pano palibe amene wabwera nkunena kuti afuna kupikisana ndi mmuluzi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wachenjeza maiko olemera kuti vuto la ngongole lomwe lamiza maiko a Africa kuphatikizapo Malawi litha kukhudzanso maiko olemerawa ngati iwowo sachita machawi kuthandiza maiko osauka. Chakwera anena izi ku msonkhano wa United Nations General Assembly ku New York mdziko la United States of America lachinayi masana. Mwazina Chakwera anena kuti Chakwera amene anayerekeza ngongolezi ndi matenda a kansa ndi kulephera kwa maiko ena olemera kupereka chipukuta misonzi kwa maiko osauka kamba kuononga chilengedwe komanso kulephera kuonena kuti ndalamazi zitherane ndi ngongole ndi ena mmavuto amene akhudza kwambiri maiko osauka. Iwo ati ngati maiko achumawa sasamala kansa ya ngongole yomwe yakuta maiko osauka ikhoza kukafikiranso kwa iwo. Mawu a Chakwera akudza amene ngongole za dziko lino zafika pa 15.1 trillion kwacha. Wajuli kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi ati Malawi 70 pa 100 aliwonse alibe mwayi wopeza mphamvu za magetsi zoyenerera. Iwo ati izi zikupereka chiopsezo pa nkhani zofuna kukwaniritsa zolinga za chitukuko chokhazikika cha dziko lino. Kotero Usi apempha adindo kuti achilimike kuthana ndi vutoli. Brenda Kayo ndi zambiri mulipoteri. Ausi anayankhula izi lachinayi pa msonkhano waukulu oona za ntchito ya mphamvu ya magetsi wa chaka chino omwe wakhozedwa ndi mabungwe a Renewable Energy Industry Association of Malawi. Iwo ananenanso kuti mabungwe okhudzidwa
agwiritse ntchito mwayi msonkhanowu pofufuza njira zatsopano zothetsera vuto lomwe lilipo ponena kuti mphamvu za magetsi nizofunikira kwambiri ku chuma cha dziko. Ndipo poyankhapo mtsogoleri wa bungwe la Liam Ableve Mhoni anati pakufunika kuwunikanso mfundo zoyendetsera gawo la magetsi kuti zithandizire kuthetsa ena mwa mavuto omwe alipo mdziko muno. Nkhani yayikulu ndiyoti dziko lathu likufunisisa kuti wina aliyense Malawi muno akhale ndi mwayi okhala ndi magetsi okwanira abwino pa khomo nkumapanga zimene munthu akufuna umoyo wake nkumapita patsogolo. Koma kuti zimene zizitheke zikufunikira kuti anthu ochuluka atengepo nawo gawo, komanso tikhazikitse ndondomeko zimene zipangitse kuti anthu amatengapo nawo gawo atengapo gawo akupindula mu department mu sector imeneyi. Mawu ake mlembi woona za mphamvu za magetsi a injiniya Alfonso Chikuni adavomereza kuti dziko lino likumanabe ndi mavuto pa nkhani ya mphamvu za magetsi, ponena kuti 25% yokha ya Malawi ndi yomwe ili ndi mwayi wopeza magetsi. Iwo anati pakufunika mgwirizano waukulu pakati pa boma ndi mabungwe otisi a boma kuti dziko la Malawi likwanitse cholinga chake chofikira anthu 50 pa 100 aliwonse omwe alibe magetsi makamaka anthu akumudzi. Ma targets athu amene tapanga set sitingakwanitse ngati tokha boma, nchifukwa chake the energy 2018 policy ya energy inapangitsa kuti energy mphamvu ya magetsi tigawe tizungamati unbundling pomwe pamabwera ma IPP and kuchokera pamenepo tatha kuona mmene private sector ikuthandizira kuti mphamvu za magetsi zifikire paliponse. Msonkhanowo mwabweretsa pamodzi mabungwe osiyanasiyana owona mphamvu za magetsi ku dziko kuno ngakhalenso akunja ukuyembekezereka kufika mpaka lachisanu, ndipo uchitikira pamutu wakuti leveraging energy for socio-economic transformation pa Chingerezi. National Oil Company yachenjeza anthu amene akupitirirabe kusunga mafuta mnyumba kuti alekeretu ponena kuti mchitidwewu ndiwoopsa. Nthumwi za kampani zanena izi pamene zimayankhula ndi anthu akwasonda ku mzuzu zakuyipa kusunga mafuta agalimoto mnyumba. Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Oyang'anira nkhokwe za mafuta za NOPMA ku mzuzu a Derek Ripenga anati kusunga mafuta agalimoto mnyumba nkuopsa kwambiri nchifukwa chake akuphunzitsa anthu zakuyipa kwake. Kenaka Ripenga anati ndothokoza kwambiri anthu amene ndokhala mozungulira nkhokwe zawo kuti pakhala pali ubale wabwino nchifukwa chake mzaka zonsezi sanakumanako ndi ngozi iliyonse. Tonse timakhala ngati tikumvesesa uthenga onena kuti tikugwira ntchito ndi mafuta amene ali woopsa, komanso pali njira zokuti tichinjirizire ngozi, ndipo aliyense wakhala kutengapo mbali kuonesesa kuti ngozi zisachitike, kuti kuyambira nthawi yomwe tinayamba ntchito zathu kufika siku la lero sitinakhalepo ndi ngozi yokhudzana ndi mafuta pamalo athu ano. Mawu awo inkosana Unyolo Lungu yapempha anthu ake kuti akhale osamalisa ponena kuti mafuta ndi chinthu chabwino komanso atakhala opsa kwambiri ngati sanasungidwe bwino. Ife ngati mafumu kunoko ndi leaders anzanga timauza anthu nkhani za mafuta, kwa mafuta ndi abwino komanso ndi woopsa. Mafuta mukasamala amatithandiza. Mafuta njira inanso ndi woopsa mukakhala kuti simukusamala bwino. Nkhokwe za mafuta za NOPMA kuza ku mzuzu zingathe kusunga mafuta okwana 10 million liters ndipo zinatsegulidwa mchaka cha 2017 kuphunzitsa anthu zakuopsa kusunga mafuta galimoto mnyumba, kukuza pomwepo usachedwa pa anthu awiri kumangochi anapsa ndi moto umene unabuka kamba ka mafuta galimoto amene amasungidwa nyumba yawo. Ana pafupifupi 700,000 akukhala mu mphawi wadzaoneni m'boma la Mangochi. Ofesi yoona zachisamaliro cha anthu m'boma ali yatsimikiza izi. Izadziwika pamwamba ukumbukira mwana wa Mwafrika umene inakonza ndi khonsolo ya boma la Mangochi. Koma kodi mabungwe ngati Yamba Malawi mothandizana ndi boma kuchitapo chiyani pofuna kuthana ndi vutoli? Tiyeni timve zambiri. Kuona nkhani ya ukwati wana achepere kamba kakuti wakula kwambiri umphawi, anambiri amathamangira kuti akakhala mbanja ndi mmene umphawi wawo kachepa. Ahave Mbwezo yemwe ndi mkulu woona zachisamaliro cha anthu m'boma la Mangochi anaonjezeranso ponena kuti maukwati ana komanso azibambo othawa udindo zikukolezera vutoli.
a Emily Gama, a Claire Kankwalala ndi a Mary John m'mudzi wa Mwalembe mfumu yaikulu Nankhumba mboma la Mangochi ndi ena mwa amayi omwe akupindula ndondomeko zothetsa umphawi pakati pa ana zimene likuyendetsa ndi bungwe la Yamba Malawi. Koma kodi umphawi wakhala ukhudza bwanji ana awo ndi miyoyo yawo? Yamba Malawi ine akundithandiza momveka bwino kwambiri. Akundithandiza poyamba anayamba ndi kuti matipatsa ma 34,000 antukula pakhomo. Ine amati tiziyamba ti mabizinesi ting'ono. Ndipo timapanga mabizinesi aja kumasamalira mwana uja kumaso ana amene ali ku sukulu maguleti makope tizovala. Moyo wako nalovuta kuti tipeze chakudya timapita ku maganyu titeme nkhuni tigulise. Komanso chakudya mwina pakhomo timadya kamodzi mwina pa tsiku. So Yamba Malawi itabwera pa khomo pathu panalipo sinthika panaoneka kusinthika ndithu. Mwana wanga opindula zakudya uja zakasintha nthawi imene amadya koma sikuti amadya sikuti mmene ngati madyera pano ana anga aphunzira bwinobwino komanso pakhomo ziweto komanso lomuka nyumba kwamene inako mwina akasinthika. Aelena Mphongozi Dana ndi mkulu wa bungwe la Yamba Malawi mboma la Mangochi ndipo ati anali okhudzidwa ndi kuchuluka kwa chiwerengero cha amayi omwe akuvutika kusamalira ana awo m'bomali. Titayang'ana boma la Mangochi naona kuti ku Mangochi nthawi zambiri atsikana amatenga pakati ali achichepere komanso amalowa mbanja ali achichepere. Chifukwa cha ichi anthu amakhala makolo asanakonzekere. Iwo akufotokoza mmene ndondomeko ya bungwe lawo lothandiza kuthetsa umphawi pakati pa ana ikuyendera. Mpulogalamu yathu timagwira ntchito ndi azimayi chifukwa choti azimayi ndi amene amakhala oyambirira kupereka chisamaliro kwa mwana. Koyambirira miyezi 6 yoyambirira timapatsa ndalama ya mtukula pakhomo imene makhala $20 ndiye kuti timakhalanso tikuwapatsa maphunziro osiyanasiyana akasamalidwe ka mwana, kasamalidwe ka pakhomo, kupanga bizinesi komanso kasamalidwe ka ndalama. Ndipo timapatsa ndalama imene ili yokwanira $300 yokuti ayambire bizinesi titamaliza maphunziro amene timapatsa. Malinga ndi kafukufuku wa bungwe la World Bank ndi UNICEF, ana 356 million akuvutika ndi umphawi pa dziko lonse ndipo ambiri mwa iwo ali ku Sub-Saharan Africa. Ndipo ngati izi sizisintha chiwerengerochi chikuyembekezeka kudzafika pa 305 million mchaka cha 2030. Tipitiriza kupatsani nkhanizi ukatha uthengawo. Since the last day of last season, we are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. When I first heard about Showmax, I was like, what's a Showmax? No wires, no extra gadgets, no watching at this time or that time. That's because Showmax isn't a TV channel. It's a streaming service. That means all you need is the internet and something smart, like my phone. Instant access to tons of hit series, movies, and more. Best of all, there's something for everyone. So, what are you waiting for? Sign up for Showmax now. Welcome to Premier Beta. You have tried the race. Now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. But cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Wapa mpando wa bongo yendetsa chisankho la MEC anapewa mtalimanja wati kufalitsa uthenga omwe siwona ndi limodzi mwa mavuto amene bungwe likumana nawo pa ndondomeko za chisankho cha chaka chamawa. Antalimanja anena izi pamwambo wa chaka chino ona zokhudza uthenga ndi kapezedwe ka uthenga umene unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Mabungwe a Media Council of Malawi ndi Malawi Human Rights Commission ndi amene anakonza msonkhanowu. Pemphero Malimba ndi ripoti imene wawerenga Brenda Kayo. Antalimanja anapereka chitsanzo cha ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti oyeserera ngati imodzi mwa ndondomeko zomwe zakhudzidwa ndi mchitidwe wofalitsa uthenga omwe siwoona. Iwo ati uthenga oterewu
uli ndi kuthekera kobweretsa chisokonezo pa chisankho cha chaka chamawa kamba kuti anthu akhoza kumakhala ndi uthenga wolakwika pa chisankhochi. Kupempha kwathu ndikokuti ngati anzathu aku media mukamva chinthu muzitifunsa kuti kodi chimene ndi choona kapena ayi musanachipereke kwa amalawi. Futa limene tili nalo nthawi zina upeza kuti munthu mwalandira chinthu kungochitumiza kalekale koma nomwina chisali choona pozazindikira patsogolo kuti chinthu chasinali choona ndiye kuti pachitika mavuto awiri atatu. Ndiye ife abungwe la MEC monga timapangira nthawi zonse ndife omasuka kuti tiyendere limodzi information tizipereka tisanapange china chilichonse timadziwitsa dziko la Malawi kuti tifuna tipange chakuti ndipo alesi amapatsidwa information. Commissioner wa bungwe la Malawi Human Rights Commission Teresa Ndanga wapempha aphungu ku nyumba ya malamulo kuti azionetsetsa kuti lamulo lakapezedwe kama uthenga likugwira ntchito yake moyenera. Andanga apemphanso zipani kuti zionetsetse kuti zikuchita zinthu zake poyera. Kufunikira kwambiri kunena kuti uthenga uzifikira pena paliponse makamaka chifukwa zimathandizira kuti amalawi athe kukhala ndi uthenga woyenerera kuti apange ziganizo zoyenerera. Mwina kutha kupanga chiganizo cha amene akuona kunena kuti angamusankhe ndi ndani, amene akuona ngati angadzatumikire dziko lino moyenerera ndi ndani. Wapampando wa bungwe la Media Council of Malawi ya Jolly Ntaba anati ndodzipereka poonetsetsa kuti atola nkhani akugwira ntchito yawo motsata ndondomeko. Kumbali yake membala wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani Joshua Malango anati komiti yawo ipitiriza kugwira ntchito yake yoonetsetsa kuti nthambi zonse za boma zikutsatira lamuloli. Mwambowu unayamba ndi ulendo wa ndawala umene atola nkhani anachita kuchoka pafupi ndi nyumba ya malamulo kukafika ku Bingu International Convention Center. Amene akhala kuvutika ndi nthenda ya mtaya mkodzo kapena kuti fistula mboma la Dedza tsopano adzilandira thandizo pa chipatala cha boma cha Dedza. Izi kutsatira zimene unduna wa zaumoyo pamodzi ndi bungwe la United Nations Population Fund achita kukhazikitsa chipinda chakupereka thandizo pa chipatalachi. Malo amene akugwiritsa ntchito ndalama zokwana 80 miliyoni kwacha akhazikitsidwa ndi thandizo lochokera ku dziko la Korea. Brenda Kayo ndi zambiri mulipotere. Polankhula pomwe amakhazikitsa malowa, mkulu woona za uchembere wabwino ku unduna wa zaumoyo Adolina Magetsi Ali anati malowa omwe anakhazikitsawa ndi ofunika kwambiri pothandizira kuthana ndi matenda akadzamkodzo omwe akuchuluka m'dziko muno. Iwo anati kubwera kwa ODI kuthandizira kuchepetsa mavuto ena omwe chipatala cha Bwaira chakhala chikuthandiza matendawa, mavuto omwe akhala kukumana nawo. Ndiye panopa tili pano pa Dedza ku chipatala cha Dedza tasegura wodi imene azimayi azifikira amene ali ndi vuto limenelo azifikira kuti titakuwathandiza malo omwe taziyenda mtunda utali kulilongwe kapena ngati pana vuto lalikulu lomwe pano takanika kugwira pa Dedza tatumiza kulilongwe akakonza fistula ija nanga sipa mafunika check up ndikuti azifita kufikira kunoko panga check up. Mawu ake wachiwiri kwa nthumwi ya bungwe la UNFPA Ayezezeri Hernov anati wodi imene akhazikitsa pa chipatala cha Dedza ithandiza kupititsa patsogolo uchembere wabwino m'Malawi muno makamaka kwa amayi omwe akudwala nthenda ya fistula. Ndipo akumbukani Kang'oma ndi mmodzi mwa amayi omwe anadwalapo nthenda ya fistula ndipo akufotokoza. Ine amene ndikuonera ndiyothandiza kwambiri chifukwa azimayi ambiri amene ali ndi matenda amenewa amadzibisa ndi matenda onena zonena kuti iweyo munthu sungathe kukhala pagulu. Mapeto ake anthu amakhala akukusala zimene zimapangitsa kuti mzimayi akapezeke zonena kuti akubisala kukhala m'nyumba. Wodi kuyembekezeka kuyamba kugwira ntchito posachedwapa mu boma la Dedza. Bungwe loyang'anira madotolo mdziko muno la Medical Council of Malawi lachita kufufuza madandaulo okwana makumi awiri okhudza momwe madotolowa mzipatala zosiyanasiyana kugwirira ntchito yawo. Mkulu wa bungweli a Davis Olowere wati bungweli likupitirira kulandirabe madandaulo ena pa nkhani pemphero malimba olemba ripoti imene wawerenga Mercy Matonga. Izi zikudza pamene bungweli lapeza olakwa madokotala ena pa milandu 10 mwa milandu 17 imene bungweli idalandira kuyambira mwezi wa Septemba chaka chatha kufikira mwezi wa Marichi chaka chino. Bungweli lagamula madotolowa powapatsa chenjezo komanso kuchotsa madotolo ena pa mndandanda wa madokotala kwa zaka zisanu. Mkulu wa bungweli a Davis Olowere wati pakadali pano bungweli lili mkati kumalizitsa ndondomeko zake
madandaulo ena 12 komanso likufufuza pa madandaulo 20 amene bungwe lidalandira. Nkutheka kuti munthu adayesesa kupanga china chilichonse akadatha kupanga koma zinthu zinavutirapobe. Ndiye nchifukwa chake bungwe limene la Medical Council limafuna kuwunikira mwakadaulo milandu imeneyi mopanda kukondera kwina kulikonse. Poyankhula pa nkhani omenyera ufulu wa anthu pa nkhani za umoyo wa maziko matimba wayamikira bungwe lipoonetsa kuti madokotala akugwira ntchito yawo motsata ndondomeko. Phunzire pophunziro kuti asamale kwambiri makamaka magwira ntchito zimene zachipatala chifukwa Medical Council of Malawi anapatsidwa mphamvu zimenezi zothandizira kuti anthu azilandira masevisi za umoyo bwino komanso mudziwa kuti umoyo ndi ufulu wa munthu. Bungwe la Medical Council of Malawi lidakhazikitsidwa ndi lamulo la ku nyumba ya malamulo mchaka cha 1987. Mkulu wa bungwe la alimi ati mdziko muno atonda chinangwa wati pali chiyembekezo choti dziko la Malawi lili matiye ochuluka chaka chino ngati mvula igwe bwino. Ndemangayi ati pamene mlingo wa tea amene dziko lino lalima mwezi wa August wakwera ndi 81% kuyerekeza ndi nyengo ngati yomweyi chaka chatha. Benedette Mia wadzatipoti. Malingana ndi ripoti loona ntchito za malonda ndi chuma lomwe bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCCI latulutsa, mwezi wa August chaka chino dziko la Malawi linapanga tea olemera makilogalamu 1.5 miliyoni poyerekeza ndi makilogalamu 882,000 omwe dziko lino linapanga mwezi ngati omwewo chaka chatha. Izi zikutanthauza kuti mlingo wa chaka chino wakwera ndi 81%. Ripoti ili laonetsanso kuti mwezi watha wa Julayi dziko lino linapanga tea olemera makilogalamu 1.5 miliyoni poyerekeza ndi tea olemera makilogalamu 1.3 miliyoni omwe dziko lino linapanga mwezi wa Julayi chaka chino. Ndipo mkulu wa bungwe la alimi ati tonda chinangwa wati izi zadza kamba ka mvula yabwino yomwe yakhala ikugwa m'maboma omwe mmalimidwa tea. Ife tikuyembekezera kuti zidati zipitire mmene zikuyendera kuti kamvula abe kumatha kubwera pang'ono idati ipitire mwezi wa Septembawo wa Oktoba komanso Novemba. Ndiye kuti chaka chino tikhoza kukhala ndi tea opangidwa ochulukirapo kupitirira amene tinapanga chaka chatha chifukwa cha mvula imeneyi. Dziko la Malawi limapanga tea ochuluka makilogalamu pafupifupi 50 miliyoni pa chaka. Koma chaka chatha dziko lino silinafikire mulingowu kamba kakuchepa kwa mvula. Nkhani zathu ndi zomwe zikumatisiyana na insometo yake. Chipani cha United Democratic Front chanenetsa kuti chitanabe chipani cha MCP ku msonkhano wake waukulu. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati vuto la ngongole lomwe lakhudza maiko a Africa kuphatikizapo Malawi litakhudzanso maiko olemera. Ndipo ana pafupifupi 700,000 akukhala mu mphawi wadzaoneni m'boma la Mangochi. Mwanayi ndine Elvis Sohala.